хакас телевидениезіне 60 чыл толча. 1959 чылда 8 февральда пастағызына эфирге сыххан Ағбандағы телестудия. Пастап ол аймах киножурналларны, фильмнерні кӧзіткен, соонаң тізең пос тимнеен кӧзідіглернең эфирге сығып пастаан. Ол тізең уғаа улуғ тоғыс. Иң пастап техника, оборудованиелері, аны тимнеері. Мында иң пӧзік устығ специалистернің, чайаачы кізілернің тыс пілбес сағызы кирек полған. Ол туста Хакасияның чуртазынаңар чоохтир ниме кӧп полған. Килкім пӱдіріглер, маңнаныстығ чидіглер кӧзітчеткен аал хонии тоғынҷылары, Хакасияның пай тархыны, культуразы, тус ла читпеҷең пістің чонның чуртазын толдыразынаң кӧзідерге. Піс телевидение тоғызын кӧдірген, ағаа кӱс кирген кізілерні хаҷан даа аарластаң сағыста ал чӧрчебіс. Пӱӱн хакас телевидениезіне 60 чыл толчатханда, оларға хатабох улуғ алғызыбыс читірчебіс. Пу чол мағаа уғаа таныс. Мин пеер тоғызымзар 30 чыл чӧр парим. Пеер чағынып саңох, прай сағыстар тимнелчеткен кӧзідігдеңер. Хайдағ орта сӧстер табарға суурып алған кізідеңер чоохтаза, хайди эфирге ол передачаны тимнирге, килістірерге, иди полған на сай. Аннаң пасха нинҷе сағыс тыс пирбинче чайаачы тоғыстаң айғасчатхан кізее. Пӱӱн мин пістің телерадиокомпанияның хакас тілінең кӧзідіглер тимнепчеткен ӧменің пір тоғыс кӱнін кӧзіт пирерге сағынчам. Че пістің редакциязар парар алнында кӧзіт пирибіс, хайда піс тоғынчабыс. Пістің турада чахсы тыхтағ иділ парған, прай чирде чарых, истіг. Кӧп чыллар тоғын салған кізі илееде. Ӱр нимеске килген, анаң пасха тоғысха парыбысханнар парох. Че олар даа пос оңдайлығ телевидение тоғызында полғаннарын хаҷан даа ундубастар неке. Сағам Хакасия телерадиокомпанияның кнезі полча Лариса Николаевна Ефименко-Михайлова. Ағаа ВГТРК-ның устағ пастааның кӧнізінең тоғынарға килісче, ахча сурығларын пӧгерге, эфирге чонға хайдағ хынығ кӧзідіглер тимнирінеңер чарадығ аларға. Ідӧк Лариса Николаевна позы хабарҷы полып тоғынған кізі, кӱннің сай эфирге сыхчатхан кӧзідіглерні прай саринаң полысчыларынаң, ӧӧн редакторларынаң хада ӱзӱрче. Республика ӱлгӱлерінің чӧптіг тоғынары ідӧк устағҷы кізінің тоғызының чардығы. Піс прайзы Хакасияның чуртазын пӱкӱлезінең орта чарыдарға кирекпіс нооза. Юлия Терешкова, телерадиокомпанияның пастығының хатчызы. Пісер килген аалҷылар иң пастағызын анынаң тоғасчалар, устағҷыларға сығдыратчатхан кізілер иң пастап аның ӱнін исчелер. Чоннаң иптіг чоохтас полары ідӧк нандырығлығ тоғыс. Юрист Светлана Бритченко паза реклама пӧлиинің устағҷызы Юлия Часовникова ахча тоғынып алар оңдайлар ӱзӱрчелер. Я, піске позыбысха ахча тоғынарға кирегӧк. Пӱӱн орындағы телестудиялар кӧп пол парғанда, ол тоғысты ідӧк оой нимес тіп санирға кирек. Мында одырчалар пістің санҷылар. Оларзар піс чал ахчазы сурығлары хоостыра айланчабыс, ідӧк командировка парар алнында санҷылар піске кирек чаачыннар тимнирге, аның соонаң сан пиріс идерге чахсы хабасчалар. Кадрларнаң тоғынҷаң специалист Ольга Кандаурова пістің ГТРК-да иң кӧп чыллар тоғын париған кізілернің пірсі. Хости орыс тілінең сыхчатхан хабарҷылар тоғыс хоостыра ӱзӱріг апарчалар. Виктор Лушников, Виктор Буров, Наталья Гармашова тыс пілбес чайаачы сағыстығ корреспонденттер. Режиссёр Ольга Титенко ідӧк эфирге тимненче, аның тоғызы телевидениеде ідӧк иң нандырығлығ тоғысха саналча. Компьютерлер хайди нииктебіскеннер пістің тоғызыбысты. Пілістіг график Андрей Буньковха тоғыс читче. Пістің кӧзідіглерібісті чазиры, иптіг кӧрімніг идері аның ӧӧн тоғызы. Ідӧк пісті нинҷе аймах техниканаң тоғынчатхан кізі істенче. Энергетик инженері Валерий Таштандинов полысчызы Павел Чильчигашевнең хада піди кӱннің сай электричество пирчеткен палғалысты сыныхтапчалар. Пірее ле чирде сайбағ табылза, сах андох чапчаң аны тӱзедіпчелер ынағ тоғынчатхан ооллар. Тоғыс читче, уже мин кӧп мында тоғынчам уже. 10 чыл тоғынчам, прай мында электричество итчебіс, кӧбіс. Телевидение свет чох тоғын полбас. Пістің прай оборудование аннаң сығара тоғынча нооза. Халғанҷы чылларда даа пу пӧлікте кӧп ниме алыстырылған, анзы пістің тоғысты хай-хай ізестіг итче. Пістің студия, кӧрчебіс, чтоб прай Ам энергоблоктаң пістің мында бесперебойное питание, чтоб прай мында, если городта чох полза, пістің свой, ну, как резервное питание пар, дизель-генератор, прай мында. Кӧрчебіс тоже. Сірер мында телевидениеде тоғынчатханда, идӧк пістің тоғызыбысты кӧріп одырча поларзар. А, ну, кӧрчебіс, кабинет прай передача кӧрчебіс, Хакас телевидение, но, ну, передача, ну, чахсы, прай, но, мағаа кӧңніме кірче передачалар. Амды кӧнізінең хакас редакциязынзар параңар. Наталья Табакова пістің устағҷыбыс полча. Пастағы кізінің пӧкчең сурығлар нинҷе кӧп. Хайдағ сюжеттер суурары, хайди оларны эфирге сығарары, прай нимені хайығда тударға, сыныхтирға кирек. Ағаа хоза ол иң ӧткін тоғынчатхан хабарҷы. Эфирге полған на сай сыхча позы, прай ниме идерге маңнанча, редакция тоғызын піліп устапча. Пістің ӧӧн пӧгінібіс прай кӧрігҷілерге республикада полчатхан ол-пу нимелерді тузында пиріп одырарға. Толдырчазар ол пӧгінні? Ол пӧгінні толдырарға кӱстенчебіс, я, толдырарға кӱстенчебіс, аймах пасха темалар табарға кӱстенчебіс. Хакас телевидениезі ол чалғыс ла телевидение, чалғыс ла канал полар, хайзы республиканы прай ибір пар килче. Пістің хабарҷылар ырах-чағынғы аалларда прай пол килчелер, ол саринаң сағынчам, піс тың пасхалалчабыс, паза пістің хабарҷылар мындағ изі чох киректерні ӧнетін сӱрізерге кӱстенминчелер, сынап ла кирек полза, хайдағ-да танығларны пирібізерге, анда даа ла ол хабарларға ол нимелерді пирчелер, кӧрігҷілерге чоохтап пирчелер, андағ ниме полды, андағ ниме таныхталды. А піди піске пос ла кӧрігҷілер нимес, ідӧк орыс тілліг кізілер удаа сығдыратчалар, олар таныхтапчалар, сірернің мындағ ырах кӧрістіг, чахсы сағыстығ кӧзідіглер, чахсы нимелерні кӧзітчезер тіпчелер. И піс ол чолыбысты мынаңар узарадарға пӧгінчебіс. Мының алнында Хакас телевидениезін полған на аалда кӧрбеҷеңнер, анда даа пу амғы технологиялар килгілік полғаннар. Ам сыннығ телевидение чуртасха килгеннең пеер пӱӱнгі кӱнде пісті 222 аалда кӧр сыхтылар, 42 аал итсе дее ол кирекке хабылбин халды, че аалларның кӧбізі пісті ам тутча, пісті олар кӧрчелер, и читікпин сахтапчалар, анзын туғаннар паза кӧрігҷілер удаа чоохтапчалар. Кӧзідімге алза, мин позым Политов аалдаң сыххам, ол Асхыс аймағындағы аал, минің туғаннарым чоохтапчалар, хайзы покос тузында, ниме, ол хабарлар тузын сахтапчалар, піліп аларға, хайдағ кӧзідіглер тимнеп салды пӱӱн Хакас телевидениезі оларға. Хакас редакциязының студиязында тізең суум-саам. Хабарҷы Альберт Кулумаев азых чоохтазығны кӧні эфирде апарарға тимненче. Аалҷылар орайлатпин килгені чахсы. Піреезі эфир алнында ла студиязар кірерге маңнанча. Ноға піс кізілерні чарым час эфир алнында хығырчабыс, оларны ипти одыртып саларға кирек, килістіре чазабызарға, микрофоннар хызыбызып, ӱннері хайди эфирге парарын сыныхтабызарға. Хабарҷы кізее тізең чоохтазығға тимненерге ідӧк тус кирек. Кӧзідімге, Альберт Кулумаев пу кӧзідиин хакас тілінің ағырсымнығ сурығларына чарытхан. Ағаа ідӧк эфир алнында пу чоохтазығға кӧп тимненерге киліскен. Азых чоохтазығ кӧрігҷілернің иң хынған кӧзідіглерінің пірсі. Иң пастап кӧзідіг араласчыларына кӧнізінің постарының сурығларын пирер оңдай пістің чонның хайиин тартча. Пістің студияның аалҷылары аймах кізілер полчалар: ӱлгӱ пазындағы пастыхтар, депутаттар, аймах пасха специалисттер. Сағынчам, пістің кӧрігҷілер пирген сурығларына толдыра нандырығ ал полчалар. Студияның ӱстӱндегі пӧліктегі маң чоохтанчалар режиссёр Светлана Султрекова, ӱн режиссёры Юлия Поточакова паза даа пасха технический тоғынҷылар. Филология наукаларының кандидаттарын хайдағ аалда тӧретчелер, че вот, чоохтап пиріңер. Алғыс сурығ. Тӧреем-ӧскем мин Кызлас аалда, Асхыс аймаанда, ӱгретчілер сӧбірезінде. Іҷем хакас тілінең пик палғалыстығ полған, хакас тілінің ӱгретчізі полып тоғынған. Кӧні эфир араласчыларына сурығ пирерге сағынчатхан кӧрігҷілернең палғалысты хабарҷы Оксана Кайнакова. Паза пір кӧні эфирде сыххан кӧзідіг тоозыл парды. Чоохтасчабыс иң удаа кӧні эфирге сыхчатхан арғызыбыстаң. Корреспондент ле чіли позымны кӧргем, сағынғам операторны хада чӧріп, микрофон хап, кізінің, ниме, интервьюлар пазыпча, чоохтасып, анаң текст пас пиріп, дикторға пирібізіп, иделетіп ізенгем че. А паза даа, ниме, сағынмаан полғам, че тоғыс иди алысхан, чуртас иди хатығ, тоғыс алысхан, чуртас хатығлалысхан, требованиелер ідӧк ӧскен че, сурыныстар ӧскеннер. Аннаңар сірер мині хатығлаҷаң полбадар ба, сірернің, Ольга Евгеньевна, чоохтарыңны ам даа пілчем. Альберт, піс ӱзелең хабарларда тоғынчабыс. Піске хаҷан полза, хайди даа эфирде тоғынарға кирек полар. Хынчазың ма, хынминчазың ма, че эфирге сығазың. Мин аны чахсы сис салғам. Мында тоғынарға сағынчазың, ӱгрен. Хайдар парам, паза килгенде иди сірер киртінгезер мағаа, турыстығ поларға кирек, кӱстенерге кирек, аннаңар эфирге кӧнерге кирек. Сірер пілчезер минің пастағы эфирлерімні. Сӱрнікчеңзім. Тексте чахсы пас полбинчаткам. Тың сидіктенгем. Пу камераларза кӧрзе, андар кӧрзем ох, пу хара сомзар кӧріпсем піди камераның, кізі саңай талчых парыпча. Кізіні ол хара, вот пу тоғылах че, ӧң че, сом че, сінзер кире тартчатханға тӧӧй. Прай сағыстарың кире тарт парыпча, тілің тарт парча. Аннаңар аны сындырып аларға, я, посты че, кізі чуртас тооза позының читпестерін тӱзедіп, ниме, майыхча низе, кӧрче. Вот мында ідӧк тың, ниме, ирееленгем ол саринаң чоохтирға кирек че. Че посты сындырарға кирек полған, мин пілгем, аалда, городта, производствода тоғынза ниик нимес, хаҷан полза прайзы позын сындырча. А пістің андағ тоғыс. Творческий, піди чайаачы тоғысха тӧӧй че, а сынды заводтағы осхас, мындағы производстводағы тӧӧй тоғыс. Итчезің, алай ит полбинчазың. Ит полбинчазың, аным чох. Кӧні эфирлер піске телевидениеге килгенде ох пасталған прайзыбысха. Кӧргезер, кізілер ағырыпчалар, эфирге одырарға килісче. Пастағы тустарда суфлёр чох полған, я, пістің текстерді дикторлар чіли хығырып, піди кадрзар кӧріп, пірее туста ол аны кибеліс чіли ӱгредіп, чоохтанҷаң полғабыс. Прайзы аны ирткен, кем эфирде одырған кізілер. Хабарлар хығырар кӧні эфир, паза азых чоохтазығ апарар кӧні эфир. Сірер пілчезер, ол ідӧк пасхалалча. Хабарларда мының алнында піс пілчебіс, хығырҷаңзыбыс, я, ам суфлёр пістің пар. Нигіс хығырарға, я, че тус хозыл парған. Ӧӧн телевидениедегі, Москвадағы телевидение осхас пістің, ниме, тус илееде хозыл парған че. Аның хоостыра піске чарым час апарарға килісче. Ол уғаа тың сидіктеніс. Сюжеттер пар, я, полғаны, ниме, пӧліктерде, телевидениенің же, региональный пӧліктерде саннығлығ кізілер тоғынчалар. Піске тус пирзе дее, тоғыс пирілзе дее, че Москвада осхас, пос хынғаны, пос кӧңнін чарыда поларға оңдай пирілбинче. Піске нинҷе пирілік, піс аны толдырарға кирекпіс. Ол саринаң сидіктеніс. А сірер пілчезер, регионнар синінде хабарлар таап аларға сидіктең. Улуғ хакастар аразында чоохтанчатхан кізілер асхынах та, піске кӧбізінде постарыбысха чоохтанарға килісче. Азых чоохтазығда апарарға, ол пістің, чоохтирға кирек, передача. А передача идері ол хабарлардаң саңай пасха. Сірер аны, сірер постарың тоғынчазар, аны пілчезер. Аннаңар мында хайди кӧрчем, полған автордың позының кӧрізі неке пу, хайди, ниме, улуғ кӧзідіглерде же, пір час кӧзідіглерде, передачаларда апарарға. Піс полған на сай кӧрчебіс, пу пістің час аралдыра. Мында 9 частаң пасталза, я, вот мында 57 минута пілерге кирексің же. Тігде ӱстӱнде одырчалар пістің режиссёрлар, тігде звукорежиссёр одырча, анда микрофон, ниме, тоғын сыхсох, чари тӱсче лампочка. А кізілер сығдыртты, мында пір пасха пістің пазох, паза пір чарытхы пар. Анда телефоннаң піске пирчелер. Анаң студия пастыра аалҷыларнаң хада, ниме, нандырығ пирерге килісче. Городтарда чӧр, аймахтарҷа чӧр, піс кізілернең чоохтасчабыс. Кізілер піске чоохтапчалар, чӧптесчелер піснең же, ниме, сурығлар пирчелер, ноға сірер аны итпинчезер, мыны итпинчезер, мындағ сурығларны кӧдірбинчезер. Пістің кӧні чоохтаза, позыбыстың хабарҷыларның же андағ сағыс тӧребинче. Кӧнізі мин кӱстенчем ол кӧрігҷілердең чӧптезіп ал, чоохтазып ал, кізілердең хайдағ сурыныстар пар же, аның хоостыра андағ аалҷыны хығырарға. Паза аалҷыны олаңай ла хығырбассың, сурығларны тиксі чыып аларға керек, паза пістің телевидениеде видеокартинка таап аларға керек. Вот пістің ол сидіксініс, ол темаға килістіре же. А тоғынчазың хабарларны передачаға тимнирге керек. Ханҷа кӱзіп читкенҷе, анҷа тоғын полчабыс. Хабарлар тимнепчеткен корреспонденттернің кабинетінде хаҷан даа сымзырых. Прайзы сюжеттер эфирге тимнепчелер. Пірдеезі пірдеезіне харығ полбинча. Мында иң кӧп чыллар тоғын салған хабарҷы Алексей Боргояков. Ол Россияның Хакасияның журналисттер пірігізінің араласчызы полча, Хакас Республиканың саблығ культура тоғынҷызы, Россия синінде иртірілчеткен марығларның чиңісчізі, ідӧк ол пір ле хати полбаан. Хакас телевидениезіне 60 чыл толчатханы ол прай Хакас Республикада чуртапчатхан чоннарның ӱлӱкӱні тіп сағынчам. Мына пу син тустың аразына хайди полза, хакас телевидениезі, хакас кӧзідіглері пістің республиканың иң ыраххы паза кічіг аалларына читті. Мин сағынчам, пу ікі хати, ікі анҷа улуғ ӱлӱкӱн. Пу пістің ӱлӱкӱнге хоза. Телевидениеде тоғынчатхан кізілернің, хабарҷыларның ӧӧнінде тоғыстары пу газета хабарҷыларының, радио хабарҷыларының саңай пасха. Мында олаңай ла чоохтап пирерге нимес, олаңай ла полызығ ит пирерге нимес, ол кізілернең тоғазып, ол кізілерні сурып, ол сурығларны сурып, кӧзіт пирерге кирек. Аннаңар мында ікінҷі нандырығлығ, сағынчам, пу кирек. Че мин сағынчам, хада тоғынчатхан арғыстарым пу кӱнде турғызылған ол пӧгінге сыданчалар, тоғыс хоостыра нинҷе пар оңдайнаң чонға ол сурығларны чарыт пирчелер, кӧзіт пирчелер, и хабардағылар, и олаңай кӧзідіг передача тимнепчеткен кізілер. И 60 чыл ол, піди сағынғанда, кӧп тус, олох туста уғаа асхынах пір кізінің чуртазында нимес тирге кирек. Че пу тустың аразына телевидение уғаа пӧзік синге кӧдіріл парды. Кӧзідіглер, хабарлар тимнирінең пасха ол технология саринаң. Но мин пу тустың аразына, но мин 26 чыл тоғын салдым хакас телевидениезінде. Паста мин олаңай кӧзідіглер тимнеп, передачалар тимнеп, мында полған оңдай чайаачы саринаң кӧп тоғынарға, посты кӧзіт пирерге, кізілернең тоғазып, ниме, чоохтазарға. Ну, а хабарларның тоғазы кӧмес пасха. И вот пір улуғ проект полған, ол «Минің тузым» кӧзідіг. Студияда пістің Хакас Республиканың чуртазына, тілізіне кӧп хозым иткен саблығ кізілерні хығырып, чииттернең тоғастырып, чоох алызып, тіл алызып, сурығлар пирізіп, мындағ кӧзідіг тимнелҷең. Анда аалҷы полғаннар пістің политикада айғасчатхан кізілер, политиканаң айғасчатхан кізілер, писательлер, артисттер, ӱгретчілер, спортсменнер, паза анаң даа пасха кізілер. И олар, хайди чоохтирға, пӱӱнгі чуртастың, пӱӱнгі кӱннің сурығларына постарының кӧрізін чарыт пир турғаннар. Чииттернің сурығларына нандырҷаңнар. И тиктең дее нимес, мин аны «Минің тузым» тіп адап салғам. Ол полған, ну, пастағы сурығ полған, хайди ол кӧзідігні адап саларға. Кӧп тілеем, ӱр тілеем, хайди адап саларға. И мында Андрей Халаровтың кибелізі «Минің тузым» холға кір парған, мин аны хығырғам, чӱрекке най чағын пілдір парған. И вот минің сағынған сағызым ана ол кибелісте пазыл парған полған. И вот мин кӧзідігні «Минің тузым» тіп адап салғам. И студиязар олар килген полған, аалҷа мин сурығ пирчем. Хайди тіпчелер аны, коронный сурығ ба тирге, ол кӧзідігні. Нименең танығлығ полар соонаң килер тустарға мына пу піс чуртапчатхан тус, сірер чуртапчатхан тус. Хайди таныхтирзар ол «Минің тузым» тіп. И полған на кізі позының кӧрізін, чуртасха кӧрізін, тусха кӧрізін, пу киректерге позының кӧрізін. А ол передача сыхчаң 90 чылларда. Хазнада ай-бораннар полған, кӧп класс хабарлар полҷаң, и ол киректерге постарының кӧрістерін чоохтаҷаңнар. И вот ол кӧзідіглер архивте хал парғаннар. Тоғазыға килген кізілернің иледізі пу кӱнде чоғыл, но пу телевидениенің 60 чылына чарыдылған пу ретро кӧзідіглер хоостыра пістің оңдайыбыс пар, аны ниме, эфирге сығарарға, мин сағынчам, чапсып, хынып кӧрерҷіктер ол кӧзідіглерні. Постарыңарға хынығ ба ам кӧрерге олар? Ну, хайди чоохтирға, пу ирткен парған тустардағы кӧзідіглерні кӧрзе, амғы харахтаң, ну, сала пасха идерҷіксім, сала пасха сурығлар турғызарҷыксым, пасха тудынарҷых, пасха оңдайнаң идерҷік. Ну, паза пір проект чоохтирға сағынчам, ол полған мындағ изерістіре кӧзідіглер, «Чуртапча сарын». Мында минің хаҷаннаң пу хакас чоны хынып сарнапчатхан, толдырчатхан, улуғ пайрамнарда, тойларда толдырылчатхан сарыннарның, ырларның хайди пазылғанын, оларның авторларынаң тоғазып чоохтазар сағыс полған. Пу кӧзідігні піс тимнеебіс режиссёр Екатерина Болганованаң хада, ынағ, чӧптіг тоғынғабыс. Ол тустарны мин ам даа ӧріністең, ачых-чарых, кӧмнеліг сағысха кирчем. И вот Георгий Иванович Челбораковтың сарыннары хаҷанох чон сарыннары пол парған. Вот ол сарыннар хайди пазылған, хайдаң килген пу кибелістер, кемнер полған оларның авторлары. Вот уғаа, хайди чоохтирға, позымның пар-чох кӧңнімнең иткем мин ол кӧзідіглерні. И вот соонаң кӧрігҷілер соонаң сурапчалар: а ноға узаратпинчазың ол нимелерді, ноға тохтап парды? Ну, мин мында чоохтирға сағынчам, сарын чон сарыны пол парарға тус кирек. И вот Георгий Иванович Челбораковтың, ну, пасха даа авторларның сарыннарын тус сыныхтағ иртірібіскен. Ол хай пірее кізілер авторларын даа пілбинчелер, че олар аны сарнапчалар, хынчалар, и ол чон сарыны пол парған. Мында уғаа чапсых, хынығ чоохтазығ полҷаң Георгий Иванович Челбораковнаң. Ол хормачы тілліг кізі, хынығ чоохтағ, хайди тигі, хоости чоохтағ кізі полған. А ол тіпче, мин сарынны хайди пасчам тіпче. Читі ле нота. А ол ноталар тіпче нымырт пазағы чіли піди чыыл парғаннар тіпче. А мағаа кирек тіпче ол нымырттарды ол нотный станға саларға и сарын пол парарға. Пайрам пайрамнаң, но тоғыс таңда пазох сағыпча, пазох ырах-чағын чорыхтар, улуғ-кічіг аалларның чуртағҷыларынаң тоғазарға килісче. Алныбыста ам даа кӧп пӧгіннер, сағыстар, мин сағынчам, хада тоғынчатхан арғыстарымға паза пістің кӧрігҷілерге айланып чоохтирға сағынчам, хакас телевидениезі пар и полар. Хакас телевидениезінің иң пілістіг режиссёрларының пірсі Екатерина Болганова. Сағам ол Наталья Тахтаракованаң хада олғаннарға, чииттерге чарыдылған пасха даа хынығ кӧзідіглер тимнирінең айғасча. Наталья тоғызын диктор полып пастаан. Амды ол иң пай тілліг, тирең сағыстығ хабарҷыларның пірсі. Олған-узахтың, чииттернің, улуғ кізілернің прайзының иң чахсы тіл алыс полча. Оларның кабинедінзер кірзең, хаҷан даа столлары салылығ. Кірген арғыстарын, килген аалҷыларны кибірлі хайди даа столларына одыртып, сыйлап полчатхан редакция. Улуғ алғызым читірчем Клара Филипповна Аеваға, пу тоғысха кӧніктірген, ӱгреткен ол мині, но тоғысха алған Евдокия Михайловна Кильчичакова. Килгем мин хоос редакциязар, ол туста редактор полған Майя Прокопьевна Чебочакова. Мин килгем ассистент-режиссёр тоғызына. Режиссёр полған Клара Филипповна. Редакцияда ол туста кізі мағаа пілдірткен. Кӧп кізі полған тоғынған, прайзы кӧңніме кірген. Пастағызын килгенде, Клара Филипповна экскурсия мағаа иткен. Студия кӧзіт пирген, аппаратныйларны прай. Сағынмаам мында тоғыным тіп хаҷан даа. Аннаңар тасхартын килген кізее прай ниме чапсых полған. Хаҷан даа кӧрбеем студия нимедір, аппаратныйлар, прай ниме чапсых полған. Аннаңар прай ниме чапсытхан, кӧңніме кірген, и, ну, иди тоғынчам. Клара Филипповна уғаа иптіг оңдайлығ, пазымнығ, чайаачы кізі, аннаңар аның хыринда тоғынарға хаҷан даа истіг полған, хынығ. Евдокия Михайловна Кильчичакова, ну, мин школада ӱгренчеткенде, ол туста Ағбан кӧмес тус кӧзітчең полған. Че оңдай полза, ол передачаларны кӧрҷеңмін. Аннаңар Евдокия Михайловна мағаа таныс полған телевидение хоостыра. Хаҷан даа сағынмаам аның холында тоғынарымнаңар. Уғаа хынҷаңмын планёркаларға чӧрерге, Евдокия Михайловна иртірчеткенде. Хаҷан даа анда полған хынығ. Евдокия Михайловна кӧзідіглерні ӱзӱрҷең редакциядаң хада, анаң килер неделяда полар нимелердеңер чоохтаҷаң, чыхығлар пирҷең, аннаңар минің кӧрізімге ол планёркалар уғаа хынығ иртчең. Мин хаҷан даа поғдархапчам, ӧрінчем Евдокия Михайловнаның холында тоғынғанымнаңар. Евдокия Михайловна хыйға, алғым кӧрістіг, парсых, редакциядаңар хаҷан даа сағынған кізі, и редакцияның алнында хаҷан даа турысчаң, полғаны тоғынҷаңнаңар сағынҷаң. Паза хакас телевидениезіне, паза радиозына сағынчам, ол уғаа кӧп хозым иткен полар. Телевидениедегі тоғысха хынчатхан кізі ідӧк хынып тоғынча. Екатерина Ивановна пір чыл Москвада режиссёр тоғызына ӱгренген. Ӱгреніп килгенде, ол тимнеен кӧзідіглер иң пӧзік паалаға турғысханнар. Алексей Михайлович Боргояковтың хада піс кӧп чыллар тоғынғабыс, аймах пасха передачалар иткебіс. Санапчам, ол туста пістің кӧзідіглер хынығ полған, кӧрігҷілерге дее чапсых полҷаң ол передачалар кӧрерге. Амғы туста піс тоғынчабыс Наталья Прокопьевна Тахтаракованаң, ол хаҷан даа диктор полған, амды пістің передачаларыбыс адалча «Чир-суум» паза «Азых чоохтазығ». «Азых чоохтазығ» піс тимнепчебіс тиести. Наталья Прокопьевна, мин санапчам, телевидениеге чайылған кізі. Аның ӱні, аның кӧрімі прай килістіре телевидениеге. Полған на кізі телевидениеде тоғын полбинчатыр. Тіпчелер, камера аны кӧрбинче. Андағ ниме полтырох. Аннаңар піреезі тың на кӧрімі осхас чоғыл, я? А камераға хынча, андағ оңдай полтыр. Аннаңар телевидение сынап та полған на кізі тоғын полбас одыр. Паза кізінің ӱні. Полған на кізінің ӱні дее килістір полчаттыр телевидение хоостыра. Аннаңар телевидениенің спецификазы, оңдайы парох полтыр. Ам телевидениеге 60 час толча. Аның чарымын санап килзе, мин мында тоғынчаттырзым. Аннаңар телевидение минің хынызым, минің тоғызым. И мин мында тоғынарға хынчам, ам даа. Аннаңар сағынчам, телевидение пістің хаҷан даа тоғынзын, ползын, хакас тілі чітпезін. Пістің тоғысха килзіннер пілістіг, ӧткін, чайаачы чиит кізілер. Хакас телевидениезінің адын хаҷан даа тӱзірбезіннер. Хоос редакцияның хабарҷызы Елизавета Тахтобина ӧнетін ӱгредігліг журналист. Ідӧк нинҷе чыл изере Хакасияның культура чуртазын пӱкӱлезінең толдыра кӧзіт парир. Аның режиссёры Артас Канзычаков пістің тоғысха ӱр ниместе килген. Ідӧк ӧнетін ӱгредіг алған таланнығ чиит кізі. Ол Санкт-Петербургтағы кино паза телевидение университедін тоосхан. Амды хайди пілдірче телевидениедегі тоғыс? Ноо ниме килісче, ноо ниме ам даа чох? Хайди пілдірче? Мағат пілдірче. Ӱгрен алғам тоғынарға. Пастағызы аар полған, аар полған, хайди сориентироваться, ханҷа тус хорадарға кирек пу прай нимеге, ханҷа, хайдағ сағыстар сурып аларға возможность пар, а хайдағдыр даа чоғыл, допустим, там время читпинче алай, местозы читпинче ещё. Пока пасты прай пыс парбаза, тоғыс аар парча. Хайдағ мағат кӧзідіг ит салдың? Минің пастағы мағат кӧзідіг на 23 февраля тігі чылда полған. Піс пар килгебіс самохвальный комплекс, музейный комплекс Самохвалза, аны пар килгебіс. Ахпашевті пу могиланы кӧзідерге сурғабыс, и анаң Чебодаев, кем геройлар, в общем, прай кем геройлар полғаннар пістің Хакасияда Второй мировой войнадаң, анаң современный чааластарда, аны прай чип пір передачаға суххабыс. Вот, минің пастағы улуғ тоғыс полған. Анаң «Мир хакасского шамана», хынығ передача піс ит алғабыс. Пірее 3 ай піс тимнебіс передача палалардаң ары. 3 ай алар чӧріп, интервью алып, кічіг палалардаң 6 частаң сығара 18 часха читіре интервью алғабыс, андағ вопростар простой задавать полғабыс. Номер ол хыныс, ниме кирек ахча, вот там аның тоже очень, ол передачаның очень поғдар кірчем. Пірее кӧзідігні тимнирге андағ кӧп тус парыпча, я? Піс парча мындағ, по секрету чоохтап пирем, пістің піс парча мындағ еженедельный передача, рядовой передача, мин аны адапчам позы алынҷа. Сур полчабыс материал, чыып полчабыс интервью и сығарчабыс. И полча прям мындағ ары передачалар, которыйда приходится пір ай или ікі ай тимнирге. И аннаңар мындағ хайди циклами парчабыс. Ікі-ӱс рядовой передача, анаң пірее пір сіренчебіс мағат передача тізерге. Маң туста, маң ползаң, ибде позың иткен передачалар кӧрчемең? Чох, кӧрбинчем. Мин майых парчам да, мында кӧрерге, анаң ещё аппаратты проверять поларға. Мин аны сығарыбысчам, ӱн салчам. Анаң уже соонаң хаҷан сығарчалар, чох, ошибкалар чоохтапчалар, типа. Пасха кадр турғыс салғам, или анда мин кирзем, аны читсем, всякое разное, или тискер дата турғыс салчам. Всякие ошибкалар пол парчалар андағ. Аннаңар, это, перепроверяю, и аны ӱн салчам аны сразу же. А син ам режиссёр чіли толдыразынаң тоғынҷаң оңдайлар пар ба телевидениеде? Син мында чалысхан тоғынминчазың? Анзы, наоборот, хынығар даже, потому что режиссёрский тоғыс ол позы алынҷа нимес, ол всё равно командный тоғыс, и мында мағат то, что пар, хайди тигі, материальная база. Анзы мағат. Мин позы алынҷа суурчам пос камеранаң, піреезінің машинанаң суурып, анаң піреезінің свет суурып, ну, то есть позы алынҷа ар суурарға, пос ахчаға. А мында син чоохтапчазың, піске кирек ӱс место, ӱс локация. Анаң піске пирчелер машина, оператор, прай ниме пістің пар. Кирек полза, студияға можно кіріп аларға. Мин аны пока ещё хомай ол студияны пілчем. Аны изучать поларға. Аны хыринда сағыс пірее килче, чоохтап пирчем Елизавета Иннокентьевнаға. Ол аны пазыпча, паза кӧрзең, уже передача пол парча. Тоғынарға мағат. А пірее мындағ ещё пасха сағыстарға минің выходнойлар пар. Че амды пар кӧріңер хабарлар тимнепчеткен арғыстарыбыссар. Пу тусха теере олар сюжеттерін эфирге тимнеп салған поларлар. Арса саламаңнар. Антонина Томачакова «Хакас чирі» газетада олғаннарға чарыдылған пӧлікте тоғынған. Амды пісті хабарларға искіріглер тимнепче. Мында, ну, нимезін сидік. Пістің халғанҷы тустарда и пістің чон тілін ундутча. И кӧбізі хынминчалар интервью пирерге хакас тілінең. Анзына сидік. А газетада анда орыс тілінең дее пазып алзаң тадар кізіні, анда тілбестепчезің позың. Ол саринаң ниик. А, и пол парча, кізілер уйатчалар, частан парған кізілер хынминчалар, таныстарынаң уйатчалар. Пістің хакас чон асхынах, аннаңар ниме. Кізілер таныстары кӧр саларынаң хорыхчалар, уйатчалар. Кем-де чахсы тіл пілбинче, а пірелері сағынчалар. Кӧп кізі кӧп оңдайларда тоғасча мындағ кӧзідімнер. Хаҷан кізілер сағынчалар, олар литературно чоохтанарға киректер. А піс оларға чоохтап пирчебіс, хайди чоохтан полчазар, хайдағ диалектнең чоохтанчазар, идӧк чоохтанарға кирек. Аннаңар ол саринаң ниме. Газетада анда тоғыс, пазып алдың диктофонға, анда уже ниме, аны позың сӧстерінең хайда-да пиріпчезің. А мында уже оларның сӧстерін читірчезің, пу сӧстерін хоспин. Хайдағ сурығларны чарыдарға хынчазың? Ну, мин хайди, может, позым чайаачы оңдайлығ кізі хоостыра, может, чайаачы ирлерні хайди ирткенін, кем хайдағ нимелер чоохтанған, хайди олар постарының темаларын чарытчатхан. Ну, прай мин хынчам мындағ чайаачы темаларны чарыдарға. Кем хайди чоохтанған, чуртаста хайди кӧрче, аның хайдағ нимелер, чидіглерге читкен, ну, ниме, хайдағ чолларны ирткен, ол хайдағ чуртаста хайдағ чолларны ирткен, ну, ниме читкен. Вот андағ ниме темалар мағаа тиді чағын. Ну, полча мындағ чапсых ирлер, пастағызын иртірілчеткен ирлер. Ну, нимезінең олар чонны чапсытхан, я, хайди олар хайығ айландырчалар. И пӱӱнгі кӱнде оларның темазы, ну, нимезінең чағын пістің чонға. Вот андағ нимелер кӧңніме кірче. Антонина ікі оолағастың іҷезі, хабарҷы кізінің, тізең, уғаа маң чох тоғыс. Кирек полза, тынағ кӱннерінде дее, орай харағы даа теере тоғынарға киліс парча. Чуртас иди салыл парған. Ол линия кӧп ниме киліс парча, нандырығлығ поларға киліс парча. Ол позы алынҷа кічиин кӧрерге, кічиин ӧскір парча. Ну, ол мағаа мағат полча. А идӧк чуртаста сизініп одырча: мама, іҷем маң чоғыл, мағаа хайда-да имнег туразында чӱгӱрерге кирек, хайда-да сантехниктерді хығыртарға кирек, хайда-да кічіг туңмазын анда, андар апарарға, пеер апарарға кирек. Иди киліс парча. Аннаңар ол позы ол оңдайда прай сизініп, чуртасха кӧнігіп одырча идӧк. Оксана Кайнакова пістің арабыста иң чиит хабарҷы, че амохтаң матлама тілінең, кӱстенҷік хылиинаң хада тоғынчатхан арғыстар аразында улуғласнаң тузаланча. Чоохтирға кирек, вот мин ам таңда парчам районзар, и минің пӱӱн, мағаа мындағ, пӱӱн ох сағынарға кирек, хайда мин парам. Мин асчам интернет, пістің информационный сайттар пар, анда кӧп хабарлар сыхча, хайда ниме полча, хайдағ сурығлар анда кӧдірілче. И ол иң пастағызын анда тоғыс апарылча. Паза піс піди районнарҷа чӧрзе, пасха даа материаллар суурза, пірезі чоохтап пирче, я, мындағ ниме мероприятие полар, я, пазағы неделяда, алай мындағ кӱнде, алай хайдағ-да тема піс кӧр полчабыс. Пір теманаң пасха тема палғалыстығ пол парча, я, вот, ну, піс иди тоғынчабыс. А піди піске сығдыратпинчалар, киліңер, сурыңар, полыс пиріңер, мындағ ниме удаа полбинча. Паза хайдағ материаллар сурарға, я. Пістің хабарлар, піс корреспонденттер, полбинча иди кем-де ӱгредіг сурча, алай кем-де андағ имҷілернең, я, мындағ алынча тоғыс апарча, чох, пістің полған на корреспондент хайдағ даа теманы чарыт пирерге кирек. Піс айланчабыс специалистерзер, я, юристтер анда полча, кемнең анда таныстар хоостыра. Кӧп мындағ аймах пасха сурығлар, аны прай оңарарға, пілерге кирек. Иди, ипти прай аны чыып алып, читір пирзең, анда даа пілістіг, и пір ле кізінің сурии нимес, кӧп кізі аны пӧгіп полча. Мин хынчам улуғ кізілернең тоғынарға. Улуғ частығ пістің тыл істенҷілері, чаа ветераннары, істеніс ветераннары, ну, улуғ ачырғасха, чылның сай олар асхынахтаң асхынах полчалар. Оларнаң хада чоох алызып, тоғынмалза, чӱрекке истіг пол парча, анаң ибзер айланчазың, ачых-чарых ла, и, ниме, ибде дее мындағ, ниме, чахсы кӧңніліг чӧрчезің танызынаң. Чӧпсініс пар. Чӧпсініс пар, я. Хынығ нимелер полча пістің тоғыста, хынығ ла нимес, пірееде, мин чоохтирға кирек, мин адайлардаң хорыхчам. И тіпчелер зе, адай аны сизінче, я, хорыхса, аның ӱчӱн хайди-да киліскен пар чуртсар кірерге. Ізі салыбысхан адайын, анаң ол адай піске, ну, мағаа сегірібіскен. Анда даа илееде хорыххам, ылғанҷа парғам. Ну, ол тоғыс андағ. Ылғап алғазың, анаң аны сағынып, анаң хатхырып аларға даа киліскен, но пасха, піди ам сағынчазың, я, хынығ полған, ам иди сағынчазың. Ну, кӧп ниме. Полча мындағ, пірееде ачырғастығ даа ниме сағыстар. Ачырғанчазың даа, ниме, вот, кізінің тоғынарға ол ниме, кізінің тоғынарға ниик нимес. Полча піс тоғынчатса, кізілер хынминчалар, я, тоғынарға, сурынчалар, сурбаңар, кӧзітпеңер. А ол пістің тоғызыбыс. Піс ам тоғынчабыс, пастабыс ол тоғысты, піс аны паза тохтат полбаспыс. Піс кӧрігҷілерге тоғынчабыс. Сағам пістің прай тоғыс компьютерлердең апарылча, аннаңар пілістіг программисттер пістің парох. Сірер кӧрчезер, хайди андағ ус Иван Ковалёв, режиссёр Екатерина Болганованаң тоғыс хоостыра ӱзӱріг апарчалар. Пу ӧзіксер тізең нинҷе-де ле кізее кірерге чарадылча. Пу Хакасия ГТРК-ның ӧӧн аппаратнайы, техническай кіні чӱрее. Уғаа кӧп иң наа аппаратура, пульт кистінде инженер Михаил Топоев. Ол піс темен кӧзідіглерні эфирге позытча. Піс кӧрчебіс мында, пістің мында телевизорда ікі канал кӧрінче. «Россия-1», «Россия-24», олар, хаҷан помехалар пірее полза, хайдағ анда. Пістің парлар источниктер, потребительлер, и піс, хаҷан сигнал хомай пол парча, піс аны можем поменять, аның ӱчӱн кӧрерге кирек, хайди сигнал парча ба, звук парча ба. Пірее ниме полза, анда, ниме, пістің инструкциялар пар, хайди піс кирек, номы кирек піс идігі піс, аның саңай хомай полза, піс уже РТПЦ-ның анда кӱні уже палғалыс тутчабыс, и олар анда постарының идӧк могут эфирға влиять поларға. Олар анда сіздің тіпчезер мында, я? Да, олардың анда кӧмес пасха тоғыс, ӱнді пол парча, что олар спутниктің сигнал пістің вот пу телевышкаға алчалар, анаң пирчелер олар піске аны, піс андар постарыбыстың хайди врезкалар піс адапчабыс, итчебіс. И ол врезкаларды, получается, хатабох олар даа ісчебіс, анаң олар аны уже транслируют. Кӱнізінің тізе піс нимес транслируем аны. Передачалар сірер сынап тіпчезер, хай саринаң? Пістің мында вот пу центральный аппаратный теен комнатада піс хайда. Піс мында кӧрчебіс только, чтобы видеоряд парған и, ниме, ӧӧнінде сынап тіпчебіс именно звукты, потому что федеральный стандарттар парлар, что звук пір синде поларға кирек. хайзын піс сыныхтапчабыс, чтобы орта полған, ну, пістің алнында анда режиссёрлар, олар анда кӧрчелер, монтажёрлар кӧрчелер. Пістің вот, ниме, піс сыныхтапчабыс именно, что картинка пар и звук кирек синде полча. Анзының прай чахсы полза, піс аны анаң уже, ниме, пістің системазар кирчебіс, и анартын уже кирек туста эфирға как бы постчабыс. А пірее ниме саба полза, сірер ол передачаны саба полза, пістің, ну, ниме, аны нандыра тузарға кирек, и анда хатабох режиссёр прай кӧріпсе, ну, ниме кирек замечаниелерді исправляет, и анаң нандыра килчебіс, хатабох аны сыныхтапчабыс, и ниме, ну, анда кӧп хол устары парча ол прай ол передачалар, анда программалар. Позыңа хынығ ба ол кӧзідіглерді кӧрерге? Мин ниме, пістің мында тоғыс андағ нимес, что кӧзідігді кӧрерге, піске кирек кӧрерге, чтобы сигналлар прай чирде, анда ікі канал, аның ӱчӱн піс анда студияларда записьтер полза, піс кӧнізінең пеер пірееде пасчабыс, пірееде анда студияда ох пасчалар. Анда тустың хайди тус пар полза, піс олар аны монтажныйзар салчалар, чох полза, піс кӧнізінең мында аны прай чахсы полза, эфирға сразу постчабыс, аның ӱчӱн кӧрерге, но піс пирчебіс почти тус халбинча. Мында аның пасха кӧп инженердің тоғызы, мында итчең ниме пар мында. Че читіп одыр хабарлар эфирге сыхчаң тус. Режиссёрлар, инженерлер, ӱн режиссёрлары хаҷанох прай аппаратураны сыныхтапсханнар, эфир пасталарын сағыпчалар. Юлия Андреевна, піс сірер тиктең нимес ӱн режиссёрының тоғызына килгезер, сірер ӱнетін ӱгренген поларзар хайдағ-да? Мин музыкальный училище тоосхам, национальный гимназияда тоғынғам, музыкальный школада. Анаң чарлығ полыбысхан, 1990 чылда Галина Семёновна Кангарова пенсияға парчатхан, пеер кирек полған кізі, музыкальный образованиелығ, пос тілін пілчеткен. Анаң килгем, а мында ниме, ол туста ненормированный полған, ӱлгӱннерде тоғынчабыс, командировкаларға чӧргебіс, аннаңар илееде кізі килген, аның ӱчӱн кӧбізі хайди кӧңнілеріне кірбин парыбысханнар. А мин анаң кіріп алғам. Ам нинҷе чыл тоғын паризер? Так, 90 чылдаң сығара нинҷе ол, 29. Вот анҷа чыл тоғызым ағынча, арғыстарым мағат. Пістің тоғыс хынығ. Сірернің тоғызыңар ноо ниме кірче? Мин прямой эфирлер апарчам, передачалар итчем. Ну, озвучиваю. Кӧг салчазар, иптепчезер? Я, музыка. Музыканың звук анда выравниваю. Тоғыс итчем. Нинҷе кізінің чооғын истіп алча поларзар? Ну, передачалар хынығ, пірееде кӧріп алчазың, сағынчазың, мин дее андар пар килерҷіксің, піс мында одырчабыс, а редакторлар прай чирде чӧрчелер, кізілердең тоғасчалар. А піс мында. Хабарлар пасталахча. Наталья Табакова студиязар маңзырай кірче. 17 часта эфир пасталар. Пір секунда даа орайладарға чарабас. Техниканы сайбағ чох тоғындырар ӱчӱн нандырча инженер Ярослав. Студияда оператор Евгений Чаптыков, иң улуғ опыттығ операторыбыс, прай хабарҷыларнаң хада суурча. Ідӧк кирек полза, ол мында даа студияда тоғынча. Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Кӧні эфирде «Хакасия» хабарларда кӧзідіг. Студияда Наталья Табакова. Піди кӱннің сай эфирге сыхча кӧрігҷілерібіс матап сағыпчатхан хабарлар. Кӱннің аймах сюжеттер, искіріглер, нинҷе кізі тоғынча оларны сірерге читірер ӱчӱн. Хабарларның режиссёры Светлана Султрекова, кӧп чыллар пісте тоғын париған кізі. Ол хабарларның ээзі полча. Архивтегі сюжеттерні тілире, кӧні эфирде тоғынары аның кӧні тоғызы. Хабарларның режиссёры Светлана Султрекова кӧп чыллар пісте тоғын париған кізі. Ол хабарларның ээзі полча. Архивтегі сюжеттерні тілире, кӧні эфирде тоғынары аның кӧні тоғызы. Паза хабарлар кӧзідии сайбағ тудығ чох парары. Ол кӧзідіг ирткенҷе нинҷе кӱс хорап парча. Піди піс 2005 чылда піс тігі азба, име, аппаратныйдаң, первый, пастағы аппаратныйдаң сыххабыс Альберт Кулумаевнаң. 2005 чылда піс март-апрель айда, Альберт Масховс анда даа, ниме, пастағызын компьютернең прямой эфирге сыххабыс. Сыхханда пастағы эфир полған, ирте, чахсы ирт парыбысхан. А ікінҷі эфирінде прай сюжеттер, а минің хыринда одырған ассистент режиссёра Болганова Екатерина, Оконева Нелли Николаевна одырғаннар. А пірдеезі компьютерге пісті пірдеезі ӱгретпееннер. Піс сюжеттерді прай чыслапсхабыс, чарым сюжеттерібіс чоғыл, хара поле, хап-хара полелер парча, чарымызы чоғыл. Хайди поларға, пірдеезі ӱгретпееннер, пірдеезі. А кистепте прай пастыхтар турлапчалар. Прай пастыхтар турчалар, хайди піс тоғынчабыс, піске кӱлчелер, хатхырчалар. Но мин салалғабинчам, ылғапчам, ниме кистінде, пульт кистінде. Ну, прай ирт парыбысхабыс, хайдағ даа полза, а тоғыс кізіні ӱгретче. И тоғыс кізіні ӱгретче, идӧк ӱгренігіз, идӧк ӱгрен алғабыс компьютердең. И прай ам иди 2005 чылдаң сығара кӱннің узай сыхчабыс, ниме, кӱн эфирде. Пір кӱнде запись сығарға киліспинче. Ниме, ведущийлер мағаа Наталья Табакова мағаа даа, Альберт Колумаев мағаа даа, кӱннің эфир алдында кирек прай эфирде прай сіліглебізерге, иптебізерге, прай ниме чахсы сыххан. Хабарҷылар прайзы чӧрчелер, ниме, аймахтарзар алдыра. Анаң киліп алып, мында пістің алтында тігде монтажный пар. Монтажныйда олар анда монтирует прай сюжеттерді, прай монтировать идіп алып, анаң пу прай пу компьютерзар алдыра сеть хоостыра. Пеер алдыра ызыл, анаң мин мында прай ол сюжеттерді кӧрчем, сыныхтапчам. Титрлар саринаң, андағ начитка саринаң, андағ-мындағ, ниме, чтобы прай ниме чахсы полған. Арығ, сюжеттер прай арығ полған. А мында піске ам чуртас пір чирде турбинча, ам турғыс салғаннар мында компьютер, титрлар пирчезің. Мына Альберт Колумаев, Наталья Табакова пирче сюжеттер. Мында пу компьютерде пістің мына пирче ниме, видеостена, видеостена сразу пирчем. Прай одновременно тоғынарға килісче. Тӧрт компьютерме прай тоғынарға килісче. Сразу видеостеналар анда тоже, анда монтажницалар монтируют, видеостенаны пеер алдыра тоже силер, олар, а мин прай тоғысты мынартын ниме, кӱні апарарға килісче. Ну, хайди тіпчезің, и 3 час, 4 частарында аны-мыны, анаң эфир алдында пірееде хабарларның алызығлар пол парча. Аны тузында идібізерге кирек, кӧрігҷілер, чтоб кӧрбееннер. Но хайдағ даа полза, мин позымның тоғызына уғаа хынчам, ноо ниме сағынчам, хабарҷылар уғаа хынығ, чахсы, чапсых хабарлар ағылчалар. И хаҷан пеер алдыра хабарлар, сюжеттерді кӧрчезім, и пірее хомзыныстығ полза, ол кізілернең хада хомзынарға килісче. А пірее чахсы полза, чахсы сюжеттер полза, ӧрінчезің, алардаң, ниме, ну, пістің, сірер кӧрігҷілер прайзы кӧрчең поларлар. Хайдағ пістің хабарлар, піс сағынчабыс, пасха телевидениелердең халбасха сағынчабыс тоғынарға. И мин сағынчам, пістің хабарҷыларны прайзын махтирға сағынчам, чахсы сюжеттер ағылчалар аймахтардаң. Паза пір тоғыс кӱні тоозыл парды. Амды кӧмес кӧзідігні тимнеен кізілердеңер. Мині, хабарҷы Ольга Карачакованы, сірер кӧзідіглер хоостыра таныбысча поларзар. Амды мин Хара Тас городтың тархынынаңар, аның танығлығ орыннарынаңар кӧзідіг тимнепчем. Минің иң чағын полысчым Сергей Вандаев, пілістіг, чайаачы сағыстығ, чахсы тоғынчатхан режиссёр. Ниме сірер пістің кӧзідігде кӧрчезер, аның тоғызы. Сергейнің, наа кӧрістіг кізінің сағызынаң, піс амды «Кӱн сурии» кӧзідігні тимнепчебіс. Анда аймах сурығларҷа, ӧӧнінде хакас чонның оңдайларын хайди наа чуртасха кирердеңер чоох апарчабыс. Иди ол «Кӱн суриинда» чиркеен страницаны апарча Хакас радиозының хабарҷызы Алевтина Букванова. Оператор Иннокентий Раштаев камеразын тимнепчеткен туста хайдар, ноо ниме сурарға парарға олар тимненчеткен, піліп аларға сағыс. Мағаа хынығ амды иреннер модазын кӧзіт пирерге. Анзын, піди сағынғанда, пістің пірдеезі кӧзітпеен, хакас иреннер пістің хайди тонанчалар, хайдағ прическа ал чӧрчелер, паза хайдағ оларның кӧрістері, мода хоостыра. Анзын піліп аларға хынығ даа пілдірче. Пӱӱн хакас телевидениезіне 60 час. Пісте тоғынған тӧллернің палғалызы чітпезін. Чонның алнына кӱннің сай сыхчатхан хабарҷылар, режиссёрлар, операторлар прайзы хазых, ырыстығ ползыннар. Оңдай полғанда, Хакас телевидениезінің пайрамнығ чылында прай кӧрігҷілерні, пісті тоғынған прай улусты, пістің ветераннарны пу танығлығ ӱлӱкӱннең алғыстапчам, прайзына пик хазых, часхы талаан алғапчам. Мында тоғынған кізілерге уғаа улуғ алғыс, пу телевидениені кӧдірген ӱчӱн, пу аның тилізіне кӧп хозым иткен ӱчӱн, амғы тоғынҷыларға пу тоғысты тӱзімніг апарарға и иптіг идіп одырарға, и кӧрігҷілерні мынаңар ідӧк чапчаң чалаң хабарларнаң ӧріндірерге, и хакас чонынаңар, аның чуртазынаңар чапсых кӧзідіглер тимнеп одырарға. Пу тоғызыбысча ідӧк мынаң мындар чахсы парып одырзын.